Tvö félög sem norski bankinn DNB taldi tengjast Samherja voru metin í hættu á að vera nýtt í peningaþvætti. Reikningum félaganna var lokað í fyrra vegna ótta við að bandarísk yfirvöld sektuðu bankann. Hér að saksóknari þarf minnst 6 starfsmenn til viðbótar til að geta sinnt þeim mikla fjölda mála sem á borði embættisins. 100 mál bíða rannsóknar, þar af 60 skattamál. Utanríkisráðherra Rússlands boðar frekari viðræður við Íslendinga viðskipti, þær fyrstu á næsta ári. Þetta sagði hann á fundi með utanríkisráðherra Íslands í morgun. 18 hafa fundist látnir eftir öflugan jarðskjálfta sem reið yfir Albaníu í nótt. Yfir 600 slösuðust í skjálftanum sem var 6,4 að stærð. Reykvíkingar setja plastúrgangi í grænatunnu, Kópavogsbúar í bláa og aðrir íbúar á höfuðborgarsvæðinu setja plast í gráatunnu. Umhverfisráðherra segir að ekki gangi að reglur séu ólíkar. Gott kvöld. Norski bankinn DNB greip ekki til aðgerða strax eftir að félög sem bankinn taldi tengjast Samherja voru metin í hættu á að vera nýtt í peningaþvætti. Þetta sýna gögn innan úr bankanum. Þetta kemur fram í nýjum gögnum sem WikiLeaks birtir nú í kvöld og Kveikur vinnur úr ásamt norska ríkissjónvarpinu NRK og Stundinni. Er að ræða tvö félög, JPC Shipmanagement og Kýpur, sem sá samninga starfsmanna á skipum Samherja í Afriku og Cape Cod FS á Marshalleyjum, sem Samherji notaði til að greiða laun sömu starfsmanna. Bankinn taldi félögin tengjast Samherja og því hafa þau verið skoðuð í tengslum við Samherjaskjölin sem fjallavarum í Kveik 12. nóvember síðastliðin. Samkvæmt gögnum innan úr DNB mat bankinn JPC og Cape Cod í mikilli hættu og peningaþvætti. Einkum vegna millifærsla til og frá Rússlandi. Þá þótti ekki ljóst hver væri endalegur eigandi Cape Cod. Bankinn taldi það í fyrstu vera Samherja, en síðar báru stjórnendur JPC því við að þeir ættu félagið. Engin gögn virðast þó hafi verið lögð fram því til stuðnings. Svo virðist sem bankinn hafi raun ekki brugðist við eigin áhættumati, fyrir en bandaríski bankinn Bank of New York Mellon stöðvaði millifærslu til bandaríkjanna. Árið 2018, ári eftir að DNB komst að því að hann vissi raun ekkert eigendur félagsins. Bankinn vildi ekki veita viðtal vegna málsins, en sagði í skriflegu svari að varnir gegn peningaþvætti séu í forgangi. Fjalla verður nánar þetta í kveiki kvöld, strax á eftir Kastljósi og menningu, þar verður einnig fjalla viðbrögð við uppljóstrun samherjaskjalana í Namibíu. The allegations are pointing at tax evasions, the reduction of profit. So that less tax. As a result, there's no way that we can successfully investigate this case if not involving investigation on this aspect of tax evasion as well. Because tax evasion is part of money laundering anyway. Tveir ráðherrar í ríkisstjórn Namibíu sem sögðu af sér vegna samherjamálsins eru í framboði í þingkosningunum í landinu á morgun. Sérfræðingur telur það geta aukið á ólgu meðal almennings verði þeir kjörnir á þing. Ólíklegt talið að Swapo-flokkurinn missi völdin í kosningunum. Kosningarnar eru bæði forseta og þingkosningar en forseta frambjóðendur eru yfirleitt tengdir ákveðnum stjórnmálaflokki. Swapo-flokkurinn hefur verið við völd þau tæpu 30 ár sem Namibía hefur verið sjálfstætt ríki. Í síðustu kosningum fyrir 5 árum fékk forseta frambjóðandi Swapo, Hage Geingob, tæplega 87% atkvæða og þingflokkurinn fekk 80% atkvæða í þingkosningunum. 11 frambjóðendur eru í forsetakosningunum núna en valið stendur á milli Geingob, sitjandi forseta, og Panduleni Itula, ríflega 60 tannlæknis sem býður fram sjálfstætt en hefur áður starfað í Swapo. Forstöðumaður rannsóknastofnunar opinbera stefnu í Namibíu segir langvarandi efnahagskreppu marka kosningarnar. The main issue I think is Namibian economy in general is in a mess and unemployment is very high. We've had recession for 3 years now. So a lot of young people are fed up and frustrated. So they are jumping on the bandwagon of the independent candidate, saying we don't want Geingob anymore. They're not so clear that they don't want the ruling party, but they're unhappy with the president. Þetta ástand svo sett í samhengi við samherjamálið. Þurrkar hafa eyðilagt uppskeru og fjölmargir íbúar þurfa mataraðstóð. So in that context, it's even more glaring that there's a very small elite at the top of society connected to government who seem to be ripping off the ordinary person in the street. Hopp út býst við að Itula fái mörg óanægjuatkvæði,
en hann verði þó ekki forseti og Svapóflokkurinn missir ekki þingmeiri hlutan. Hins vegar gæti almenningur sem þegar byrjaður að mótmæla brugðist við ef ráðherrarnir tveir sem hafa sagt af sér verða kosnir á þing aftur. Þeir eru enn á framboðslista Svapóflokksins. If that happens, if they continue to try and deny the seriousness, the serious nature of this, then I think public anger and frustration will grow, yeah. Hér að saksóknari þarf 6 nýja starfsmenn til að geta sinnt öllum þeim málum sem eru til rannsóknar hjá embættinu. Mörg þessara mála eru stór og erfið og hætta á að skattamál ónýtist vegna þess að ekki hægt að sinna rannsókn þeirra. Hér að saksóknari sendi á 5. daginn minnisblað til dómsmálaráðuneytisins þar sem lagt til að starfsmönnum embættisins verði fjölgað 6 frá og með janúar næsta ári. Að mati héraðssaksóknara það lágmarksfjölgun því embætti vill halda þeim möguleika opnum að fjölga 2 starfsmenn til viðbótar á síðari stigum. Ekki minnst á samherjamálið í minnisblaði héraðssaksóknara heldur beini til komin vegna óvenjulega mikils málafjölda hjá embættinu. Þar eru skattamálin veigamikil. Alla jafna eru 50 til 70 mál til rannsóknar á embættinu en nú bíða 100 mál rannsóknar. Þar af eru 60 skattamál. Málastaða embættisins þannig vaxin að við teljum að það sé nauðsynlegt að fá inn meira vinnafl til að sinna þessum málum. Það hefur fjölgað hjá okkur málum og þau eru mörg hver, stór og þung og erfið viðreignar. Skattamálin þarf að afgreiða hratt, meðal annars vegna krafna málsraða í dómi Mannréttindadómstóls Evrópu. Það ákveðin hættumóment sem snýr að með þess skattamáluna vegna þess að eftir að skattrannsóknarstjóri hefur lokið sinni rannsókn og sett máli hingað, að þá mjög skammur tími til stefnu til þess að rannsaka málin og ef þau ekki rannsökuð í tíma, að þá eru þau orðin ónýtt. Áætlaður meðal kostnaður fyrir hvert starf hjá héraðssaksóknara 15 milljónir króna á ári. Þannig að heildarkostnaður við fjölgun starfsmanna yrði 90 milljónir króna. Viðskiptabann Rússa á vestræn matvæli hefur komið sér illa fyrir íslensk fyrirtæki. Þetta sagði utanríkisráðherra á blaðamannafundi með Sergei Lavrov, utanríkisráðherra Rússlands í Moskvu í morgun. Lavrov boðar reglulegar viðræður viðskipti milli þjóðanna. Utanríkisráðherra heimsótti Moskvu í morgun og sá fyrsti frá Íslandi í 9 ár sem það gerir. Í upphafi fundarins var undirrituð viljayfirlýsing samstarf á norðurslóðum en Rússar taka við formennsku í norðurskautsráðinu af Íslendingum árið 2021. Guðlaugur Þór sagði þar að viðskipti hefðu verið milli landanna áratugum saman. However, restriction imposed by Russia in 2015 on food imports from Western countries have hit Icelandic exporters disproportionately hard. We have repeatedly expressed our concerns about this. Still, there is also many positive developments. Hann hvatti til þess að þeim tækjufæri myrði áfram fjölgað og ánægður með hvernig tengsl landanna hafa þróast. Það bara ánægjulegt að viðskipti milli Íslands og Rússlands hafa aukist mjög og þá á sviðum, sérstaklega útflutningi sem að við þurfum að auka og þá ég vísa til hátækni. En hér eru íslensk hátækni fyrirtæki sem að selja sína framleiðslu vöru þegar snýr að sérstaklega fiskvinnslu og veiðum. Lavrov tók undir það að íslenskir frumkvöðlar sýndu aukin áhuga á rússneskum mörkuðum og benti í því sambandi á að yfir 30 fyrirtæki væru í hinu nýstofnaða rússnesk-íslenska verslunarráði. Þá verði framvegis reglulegar viðræður milli þjóðana viðskipti og eru þær næstu áætlaðar á öðrum fjórðungi næsta árs. Minnst 18 hafa fundist látnir eftir öflugan jarðskjálfta sem reið yfir Albaníu í nótt, meira en 600 slösuðust. Skjálftin var að stærðinni 6,4 og upptök voru 30 km norðvestur af höfuðborginni Tirana. Meira en 600 slösuðust í skjálftanum og hjálparstarf hófst strax undir morgun. Fólk stóð hjá skelfingu lostið og heyrði hróp ástvina og annara sem sátu fastir í rústum bygginga sem höfðu nánast jafnast við jörðu. Tekist hefur að bjarga hátt í 50 manns. Þeirra á meðal ungur drengur sem var bjargað úr rústum í borginni Dúres sem ásamt bænum Þumane varð einna vest úti. Penxhere, mure, gjitha kanë raportuar, dera mbyllësh katru. Kështu që është pabanueshme. Pallati është çan katër anë, gjitha pallatet siç i shihni vetë.
nënrënoja nuk kemi ngel. Faleminderit Zotit, por ama totalisht jemi shkatruar. Sonte ku do ta kaloni natën? Jashtë në çadra. Në çadra me komshit, ç'a do bëj? Albanski herinn sendi liðsauka í morgun til hjálparstarfa á hamfarasvæðinu og yfirvöld í nágrannaríkjum sendu einni björgunarsveitir til aðstoðar. Skjálftans varð vart víða Balkanskaga í alltaf 700 km fjarlægð og jafnvel í Púlía héraði á Ítalíu. Félagar í Blaðamannafélagi Íslands felldu í atkvæðagreiðslu í dag nýundirritaðan kjarasamning við Samtök atvinnulífsins. Magnús Geir Eyjólfsson fréttamaður í húsakynnum Blaðamannafélagsins við Síðumúla. Magnús, hversu margir greiddu atkvæði gegn samningnum? 105 af þeim 147 félagsmönnum sem greiddu atkvæði sögðu nei, þannig að samningur var felldur með 71,4% atkvæða. Hjálmar Jónsson, formaður Blaðamannafélags Íslands, þú sagðist ekki geta treystið til að styðja hennar samning, þannig að þetta kemur þér ekki óvart? Þetta kemur alls ekki óvart og þetta í annað skipti á mjög skömmum tíma sem að Blaðamenn senda atvinnurekendum mjög skýr skilaboð að þeir vilja hófsaman samning sem hentar hagsmunum Blaðamanna og ég vona sannarlega að núna verði hlustað. Næstu skref, hefjast bóðar verkfallsaðgerðir aftur á föstudaginn? Að óbreyttu gera þær það, en sáttasemjari hefur sagði það að ef samningurinn yrði felldur að þá myndi hann boða til fundar á morgun eða fimmtudag áður en að verkfallsaðgerðirnar hefjast og ég á vona því að sá fundur verði boðaðir strax á morgun. Hversu bjartsýnn ert þú á niðurstöðu að fáist fyrir föstudag? Mér hefði hvernig þetta hefur gengið hingað til og það 11 mánuði liðnir á þessu ári bráðum að þá get ég ekki leist mér að vera bjartsýnn en sannarlega vona ég það að þessi ítrekuðu skilaboð verði til þess að það verði hlustað á okkur og þessi mjög svo hófsamu kröfur sem við erum með verði hérna hlustað á þær og við náum samningi sem langt, langt fyrir innan þennan svo kallaða lífskjarasamning. Örstu til lokum stefnir í allsherri verkfall? Það liggur bara fyrir að það verkfall á netmiðlunum á föstudaginn og síðan ef það ekki semst og þá verkfall í næstu vik og það eru bara þau skref sem eru framöndan eins og staðan er núna. Takk fyrir þetta Hjálmar Jónsson, við segjum þetta gott hérna úr Síðumúla. Og takk fyrir það Magnús Geir. Gert ráð fyrir 400 milljónum í styrki til einkarekinna fjölmiðla í fjárlögum næsta árs. Menntamálaráðherra ætlar að kynna nýtt fjölmiðlafrumvarp fyrir ríkisstjórn á næstunni. Lilju Alfreðsdóttur menntamálaráðherra hefur ekki enn tekist að koma frumvarpi stuðning til einkarekinna fjölmiðla í gegnum þingið þráttur að hafa ætla sér það á vorþingi. Samkvæmt heimildum fréttastofu Lilja að leggja loka hönd á breytingar á frumvarpinu sem hún ætla sér að kynna í ríkisstjórn von bráðar. Gert ráð fyrir 400 milljón króna kostnaði fyrir ríkissjóð í fjárlögum næsta árs en þriðja umræðu þau fór fram á alþingi í dag. Síðasta dag janúar kynnti Lilja frumvarpið fyrst á blaðamannafundi þar sem greint var frá nýju stuðningskerfi fyrir einkarekna fjölmiðla. Það hlaut strax mikla gagnrýni víða og tjáði þingmenn sjálfstæðisflokksins sig opinberlega andstöðu sína við það. En það kemur ég á óvart að núna þegar það hefur að kynna þetta varða fjölmiðlana að þessi gagnrýni komi fram. En ég vil líka taka fram að ég búin að fara yfir málið með þingmönnum sjálfstæðismanna og farið yfir aðdraganda málsins og ég held að sé komin svolítið svona aukin skilningur á þessu öllu saman. Í maí neitaði þingflokkur sjálfstæðisflokksins í fyrstu að afgreiða frumvarpi sem hún hafði lagt fram til kynningar með ákveðnum breytingum sem gerðar voru til að koma til móts við gagnrýni sjálfstæðismanna. Það var síðan afgreitt og lagt fram á alþingi þann 20. maí. Það komst hins vegar ekki á dagskrá fyrir sumarleyfi. Í ágúst kynnti ráðherra hugmyndur breytingar á frumvarpinu sem fælust meðal annars í því að taka RÚV af auglýsingamarkaði. Í þingmálaskrá ríkisstjórnarinnar frá því í haust kemur fram að hún hafa ætla sér að leggja það fram í september. En bólar þó ekkert á því en síðasti dagur til að leggja fram mál á þessu þingi á laugardaginn. Hluti þingflokks sjálfstæðisflokksins enn algjörlega mótfallin því að ríkið styrki fjölmiðla með beinum hætti og vill fara aðra leiðir. Viðmælendur fréttastofu segja að það sé þó langt því frá eindreginn vilja að taka RÚV af auglýsingamarkaði, miklu frekar að takmarka auglýsingasölu með einhverjum hætti og minka RÚV af umfangi. Borgnesingar eru óanægðir með að þurfa að greiða hærra vass- og fráveitugjald til Veitna en Akurnesingar og Reykvíkingar. Verðmunurinn stafar af eigendasamningi Orkuveitu Reykjavíkur frá 2005. Reykjavík og Akranes greiða sama gjald til Veitna fyrir vass- og fráveitu á meðan Borgarnes greiðir 32-62% meira. Þegar gerlamengun kom upp í vassbóli Borgnesinga í Grábrókarhrauni í október skapaðist mikil umræða vassveitumál í sveitarfélaginu. Meðal annars þennan verðmun sem mörgum þykir skjóta skökku við.
En mér kemur þannig að það alveg spáns fyrir sjónu því eftir ég, sem ég best veit að þá er þetta sama fyrirtækið allt saman. Og það eru þá, við erum þá vondubörnir og eigum að borga meira heldur en aðrir sem að eru í kringum okkur, sem að mér finnst að skrítið. Eigendur Orkuveitu Reykjavíkur og þar af leiðandi Veitna eru Borgarbyggð, Akraneskaupstaður og Reykjavíkurborg. Já, við höfum rætt þetta innan sveitarstjórnar, innan byggðaráðs. Ég hef lagt fram fyrirspurnir í stjórn Orkuveitunar og þetta hefur komið inn á eigendafundi, þannig að þetta kemur mjög reglulega upp. Þegar samið var eignarhlut og gjöld í Orkuveitunni 2005, kusu Borgnesingar fremur að halda í eignarhlut sinn og greiða hærri gjöld, öfugt við Akurnesinga sem seldu eignarhlut til að fá sömu gjöld og Reykvíkingar. Ég vannast til þess að bæjast að gera eitthvað í málinu, þannig að skulum við sjá til hvað skýður. En það er alveg ljóst með þetta eins og allt annað, ef enginn gerir ekki neitt, að þá breytist ekki neitt. Eins og þetta lítur út í dag þyrfti Borgarbyggð af öllum líkindum að greiða á töluverða fjárhæð 4 milljarða til að lækka gjöldin. Það er svo upphæð sem Veitur hafa til dæmi sett í fráveituframkvæmdir í sveitarfélaginu. Eða selja eignarhlut til hinna eigendanna, Akranes og Reykjavíkur. Ætlaðu að gera eitthvað í þessu? Það er skýr vilji til þess að gera eitthvað í þessu. Samstarfssamningur meira hlutans tekur skýrt þar á. Við ætlum að halda íbúafund líka og var fyrir að gera það með Veitum. Stafræn kortlagning erlendra vísindamanna á óbyggðum víðernum Ófeigsfjarðarheiðar bendir til þess að Hvalárvirkjun hefði meiri áhrif á þau en áður var talið. Náttúrusetrið Wildland Research Institute við háskólan í Leeds á Englandi annaðist stafræna kortlagningu svæðisins síðasta sumar að beiðinni náttúruverndarsamtakana Ófeigar. Markmiði var að meta heildar áhrif Hvalárvirkjunar á víðerni Ófeigsfjarðarheiðar og nágrennis en fyrirhugað að virkja Hvalá, Rjúkanda og Eyvindarfjarðará til raforkuframleiðslu. What we did was to reapply a methodology which we've already used with the Scottish government, adapted it for Icelandic landscapes and conditions and your cultural background and we did a before and an after map to show the impact of the proposed hydro development at Kvala. Niðurstöður vísindamannanna benda til þess að með framkvæmdum á mannvirkjum Hvalárvirkjunar yrði ósnortið víðerni Ófeigsfjarðarheiðar sem hér merkt með grænu á kortinu 45-48% minna. Carver segir að þessi áhrif sem komu í ljós með stafrænni kortlagningu hafi vantað í fyrri rannsóknir á áhrifum virkjunar á svæðinu. What we've done is to do that work for them essentially to show what impact the development actually would have. And as I say, it's not really a surprise that this level of impact would be seen in the area. I think another key point here is to remember is that if you look at the distribution of wilderness across Europe, then Iceland has 43% of Europe's top 1% wildest areas. Rannsakendur hafa þegar unnið skýrslur sem verður afhent stjórnvöldum en niðurstöðurnar voru kynntar í þjóðminjasafninu í dag. Carver segir að þær hafi ekki komið á óvart. You can't build a structure, a development like this without having a direct impact on the landscape through road access, reductions in remoteness, impact on visibility and the rivers and the lakes in the area. It's just not possible. Umhverfisráðherra segir það ekki ganga upp að plast sé flokkað með ólíkum hætti hjá sveitarfélögum. Á höfuðborgarsvæðinu er plast ýmist sett í gráar tunnur, bláar eða grænar. Ráðherra undirbýr lagafrumvarp samræmdar merkingar. Þetta er plastið sem ég er búin að flokka og af því ég bý í Mosfellsbænum þá get ég sett plastið saman í einn plastpoka og sett það svo í gráu tunnuna þar sem að heimilissorpið er. Ef ég hins vegar byggi í Reykjavík þá þyrfti ég að fara með plastið annarkvort í grændargám eða leigja mér sérstakan gám undir það. Nú ef ég byggi í Kópavogi þá myndi ég setja plastið hérna í bláu tunnuna með pappírnum. En af því er hér í Mosfellsbænum þá fer það hér. Og það sama gildi fyrir Seltjarnarnes og Garðabæ. Að ógleymdum Hafnarfirði. Þannig að í Reykjavík fer plastið í grænartunnur, í Kópavogi í bláar og annars staðar á höfuðborgarsvæðinu í gráartunnur. Til þess að flokka plastið frá venjulegu heimilissorpi keypti Sorpa fyrir tæpum 2 árum, sérstakan vélbúna sem hefur fengið nafnið Kári. Hann var að vísu í tímabundnu óstandi þegar fréttastofu bara Garði í dag. En alla jafna blæs Kári á sorppokana og léttu pokaði með plastinu fjúka þannig frá þyngri pokunum.
En hvers vegna nýti ekki öll sex sveitarfjölun og höfuðborgarsvæðinu vindflokkaran Kára? Sveitarfjölun eiga sorpu. Og erum byggðasamlag í eigu þeirra og eigum að sinna þessari þjónustu fyrir sveitarfélögin. En svo eru bara aðrir þrýsti aðilar hér á höfuðborgarsvæðinu sem eru að selja þjónustu. Og þeir kannski hafa bara sterkar raddir inn í sveitarfélögin og geta samfært sveitarfélögin um eitthvað annað. Við þurfum að samræma flokkun á milli sveitarfélaga og landshluta. Og þess vegna hyggst ég setja fram frumvarp á Alþingi núna í vor. Núverandi ástand gengur ekki upp. Við þekkjum þetta öll á eigin skinni þegar við ferðumst um landið. Að það er mjög mismunandi með hvaða hætt er flokka og þetta er bara mál sem við þurfum að breyta og það er verið að vinna í því. Og hvað ætlið þið svo að hafa í kastljósinu kvöld, Jóna? Við ætlum að fjalla spilafíknin, mál Íslending sem hefur tapað sínu máli þar sem hann krafði skaða og miskabóta vegna spilafíknar. Það hefur fengið málsnúmer hjá Mannréttindadómstól Evrópu. Við ætlum að fjalla spilafíkn frá ýmsum hliðum og sérstaklega frá spilakössum. Hvort þau að leyfa þá eða banna hinga koma Valgerður Rúnarsdóttir, hún framkvæmdastjóri lækninga á Vogi og Daníel Þór Ólason, hann prófessor í sálfræði við Háskóla Íslands, sér að sig spilafíkn. Fylgjumst með því. Þá ætlum við að líta til veðurs. Það hæðarsvæði sem liggur yfir landinu með bjartviðri allt land á morgun og hægum vindi, en þó má búast við norðan golu eða kalda á austfjörðum síðdegis. Frost 0-10 stig, kaldast í innsveitum norðaustanlands. Hrafn Guðmundsson fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum. Og það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér íþróttafréttirnar í kvöld. Skulum sjá hvað hann verður með þar. Margrét Lára Viðarsdóttir lagði í dag fótboltaskóna á hilluna eftir glæstan feril. Það mjög erfið ákvörðun og ég svona búin að vera hugsa þetta svolítið í langan tíma. Fram réði í dag Halldór Jóhann Sigfússon sem þjálfara karlaliðs félagsins í handbolta. Ég leit bara á þetta sem spennandi verkefni og auðvitað er ég náttúrulega öllum nútum kunnugur hérna í samanbind. Og þrjú rauð spjöld fór á loft á fjórum mínútum í leik í ítalska boltanum. Íþróttir hér eftir fréttir. Og þá ætlum við að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Tvö félög sem norski bankinn DNB taldi tengjast Samherja voru metin í hættu á að vera nýtt í peningaþvætti. Reikningum félaganna var lokað í fyrra vegna ótta við að bandarísk yfirvöld sektuðu bankann. Héraðssaksóknari þarf minnst 6 starfsmenn til viðbótar til að geta sinnt þeim mikla fjölda mála sem á borði embættisins. 100 mál bíða rannsóknar, þar af 60 skattamál. Utanríkisráðherra Rússlands boðar frekari viðræður við Íslendinga viðskipti. Það fyrstu á næsta ári. Þetta sagði hann á fundi með utanríkisráðherra Íslands í morgun. 18 hafa fundist látnir eftir öflugan jarðskjálfta sem reið yfir Albaníu í nótt. Yfir 600 slösuðust í skjálftanum sem var 6,4 að stærð. Reykvíkingar setja plastúrgangi í grænatunnu, Kópavogsbúar í bláa og aðrir íbúar á höfuðborgarsvæðinu setja plast í gráatunnu. Umhverfisráðherra segir að ekki gangi að reglur séu ólíkar. Þessu fréttatíma lokið. Íþróttir veður og Kastljós næst og við minnum einnig á Kveik sem hefst 5 mínútur yfir 8. Næstu fréttir eru í útvarpi og sjóvarpi klukkan 10 í kvöld og alltaf á rúv.is. Sjáumst að sinni. Verið sæl.